Pathian thu hing thiangtho a la ngaitha hitiu. Thupilte bung 4, châng 1 apat châng 27 chan. A thupi: Nu leh pa thuhilna. Châng 1. Naupangte haw, pa thuhilna hi ngai unla, hetthiamna nei dingin ngaithau in. Châng 2. Danpha ka hun mop la hiu, ziaziakchun, ka hilna hemil kiu in. Châng 3. Ka pa â ding ah chapa tuaidawng khat ka hi a, ka nu doisak ka la hi lai ah khan. Châng 4. Ei zil til in, ka kiang ah, la lunggil in ka thute hi vop det zing inla, ka thupiakte hi zawm inla, damna'n nei in, ei ti'n. Châng 5. Pilna nei inla, hetthiamna nei in, ka kam ah thupawtte hi hemil him him kin la, kihei mangsan kin. Châng 6. Jamsan kin, aman hun humbit zing ding ahi. Hepi in, tichun, aman hun veng zing ding ahi. Châng 7. Pilna chu a poimaw pen a, tichun, pilna chu nei in, thildang zosia sâng in hetthiamna chu nei in. Châng 8. Pilna chu domsâng lechin, aman hun domsâng ding ahi. La kolchak zing chun, aman le hun za bawl ding ahi. Châng 9. Aman la lu dial kop hoi tak hun kopsak intin, lopina lallukhuk hun khuksak ding ahi. Châng 10. A thupi: Lam dik zui ding ah hilna. Ka cha, ka thugen ngai inla pom in, tichun, la damsung kumte hung tam in a. Châng 11. Pilna lampi ka hun hil ta'n, dikna lampi'n le ka hun pui ta ngal in. Châng 12. La chia lai in la kalsuan zang intin, la chia lai in le kisui pua'n la. Châng 13. Zilgaina chu tudet inla, thasuak tak in, chingtup in, la hinna ahi ngal a. Châng 14. Mi phalote lampi'n vâklût kin la, thilphalo bawlte lampi chule zui kin. Châng 15. Pêl inla, vâklût kin, zia lampi chu kiheisan inla, chia theng ziang in. Châng 16. Thilphalo a bawl masiau a ipmu thei ngai pua'n, kua a hem khat bêk a kipalpaisak lo uh chun a ipmu thei ngai pua hi. Châng 17. Nunsiatna an nen, thagum suana uai in a dawn sek ngal un. Châng 18. Midikte lampi chu vang zingkâl khawvâk, sûn a hung hi masia a vâk pha deu deu sek gual ahi. Châng 19. Mi nunsiate lampi chu khuk thim tak gual ahi'n, a bang pen ah kisui ahiu le a hethei ngai pua hi. Châng 20. Ka cha, ka thugen haw hi pha tak chan ngai inla, ka thugente ah hin la bildaw in. Châng 21. Ka thugente hi la mitmu ah kipat in kigel mangsak kin la, la lunggil tak in vop in. Châng 22. A mudokte â dingin hinna ahi'n, a taksa zosia â dingin hisêlna ahi ngal a. Chang 23. Bang dang cheng sâng in la lungthim chu veng pha'n, zia chu hinna tuina kipatna ahi ngal a. Chang 24. Dawha pau mang kin la, la mûk chunle zuau thu pawt ki hen. Chang 25. La mit in la chiana ding zang tak in en inla, la malam zang tak in en zing in. Chang 26. La keng chotna ding lampi siam zang inla, tichun, la umdan zosia hi det in um in a. Chang 27. Changlam a hem, veilam a hem in pêt mang kin, thilphalo lam chu jamsan in. Lalpa'n a thu ei malsawmpiak ta hen.